Peunyata Umum Hak-hak Asasi Manusia Bansigom Donya. Mukaddimah. Bahwasa jih peungakuan ateueh martabat alami manusia dan hak-hak nyang sama rata dan mutlak nyang hán keumah tapeumeukleh nibak bandum umat manusia, na kheueh ateueh dasar keumeurdekaan, keuadilan, dan keudamaian dalam donya. Bahwasa jih, buet hana paduli dan buet peuhina keu hak asasi manusia nyan ka meuakibat keu buet-buet zalem dan biadab nyang peuteupeh até umat manusia, hingga umat manusia meuhajat keu saboh donya nyang disinan manusia jeuet geunikmati keumeurdekaan bak geumarit dan bak geumeuagama dan bibeueh nibak rasa teumakot dan rasa kureueng. Hai nyoe ka geupeunyata sibagoe cita-cita nyang paleng manyang nibak bandum umat manusia. Bahwasa jih, hak-hak asasi manusia peureulée teupeulindong deungon na peuraturan huköm, supaya manusia hana geupiléh peumbeurontakan sibagoe jalan keuneulheueh nyang teupaksa untuk geupeugleh droe geuh nibak keuzaliman dan peunindasan. Bahwasa jih, na kheueh that peunteng bak tapeumaju hubongan beusahabat antara neugara-neugara. Bahwasa jih, rakyat nibak Peusyarikatan Bansa-Bansa, PBB, dalam piagam geuh ka sigoe treuk geupeujeulaih keuyakinan gobnyan keu dasar-dasar hak asasi manusia, ateueh martabat dan yuem sidroe-droe ureuëng, dan ateueh hak-hak nyang saban nibak ureuëng inong dan ureuëng agam, dan ka geumeuiktikeuet untuk peumaju taraf udeb dan keumajuan sosial dalam suasana keumeurdekaan nyang leubeh luwah. Bahwasa jih, nanggroe-nanggroe anggota Peusyarikatan Bansa-Bansa ka geumeujanji keu droe geuh geukeurija sama deungon PBB untuk peumaju rasa horeumat nyang universal keu hak-hak asasi manusia dan keu hak asasi keumeurdekaan. Bahwasa jih, keuseupahaman dan keuseupaketan nibak hak-hak dan keumeurdekaan-keumeurdekaan nyan na kheueh that-that peunteng untuk jeuet tapeulaksana ikrar di ateueh nyan keubiet-keubiet. Maka deungon nyoe, Majeuléh Umum PBB meupeunyata Peunyata Umum Hak-hak Asasi Manusia sibagoe saboh ukoran beusama nibak hase keuseupaketan nyang ka geupeugét lé umat manusia, geutujukan keu bandum bansa dan nanggroe, supaya bandum ureuëng dan tieb badan dalam masyarakat sabe geuingat keu peunyata nyoe, geu-useuha untuk geupeurunoe dan geupeuphom sikap peuyuem dan horeumat keu hak-hak asasi dan keumeurdekaan nyoe seucara meutingkat-tingkat di dalam nanggroe dan internasional, mangat jeuet teujamin peungakuan dan peungiktirafan nyan teupeumaju dan teupeumeusyeuhu. Peukara nomor 1, bandum ureuëng lahé deungon meurdehka dan deungon martabat dan hak nyang saban. Ngon akai geuseumike, ngon até geumeurasa, bandum geutanyoe lagée syedara, hak dan keumuliaan. Peukara nomor 2, tieb ureuëng na hak dan meurdehka ateueh bandum hak-hak nyang meuseubut di dalam peunyata nyoe, deungon hana keucuali biek jih, agam dan inong, basa, ugama, politik, atawa peundapat nyang meubida, bansa atawa asai usui bansa, hak milék, pat asai geulahé, atawa status nyang laén. Di sampéng nibak nyan, ureuëng hán jeuet geupeubida ateueh neuduek politik, huköm, atawa neuduek internasional nibak nanggroe atawa pat asai gobnyan geuteuka. Meunan cit boh geuteuka nibak nanggroe nyang meurdehka, atawa wilayah wali, atawa wilayah kon peumeurintah keudroe, atawa di miyueb bataih kedaulatan gob. Peukara nomor 3, tieb-tieb ureuëng na hak geuh udeb, na hak keu meurdehka, dan na hak keu keuseulamatan droe. Peukara nomor 4, hana meusidroe ureuëng pih jeuet tapeulamiet atawa tapeujeuet keu hamba sahaya. Peurbudakan dan peubloe lamiet geupeuhareuem dalam beuntuk sibeurang kapeue. Peukara nomor 5, hana meusidroe ureuëng pih jeuet taenanya atawa taseksa deungon zalem, atawa tapeuhina, atawa tahuköm deungon hana pri keumanusiaan. Peukara nomor 6, tieb ureuëng pat mantong gobnyan geuduek na hak untuk geubri peungakuan dikeue huköm. Peukara nomor 7, bandum ureuëng saban hak dikeue huköm, dan saban hak untuk meurumpok peurlindungan huköm deungon hana keucuali dan hanjeuet na diskriminasi. Bandum saban hak keu peurlindungan nyoe ateueh tieb-tieb diskriminasi nyang meulawan deungon peunyata nyoe, dan ateueh beumacam fitnah nyang meujurus keu diskriminasi. Peukara nomor 8, tieb-tieb ureuëng na hak keu peumulihan nyang efektif nibak tribunal-tribunal keubangsaan nyang kompeten ateueh buet-buet nyang meulawan deungon hak-hak azasi nyang geubri keu gobnyan lé konstitusi atawa huköm. Peukara nomor 10, hana meusidroe ureuëng pih jeuet jidrop, jitheun, atawa jiboh nanggroe deungon ban nyang jisuka atawa kri-kri nyang hawa. Peukara nomor 10, tieb-tieb ureuëng na hak peunoh ngon sama rata keu peumbicaraan nyang adé dan teuhah nibak saboh tribunal nyang bibeueh dan hana meumihak, bak geupeujalan hak-hak dan keuwajéban-keuwajéban nyan dan ateueh sibarang tudohan jeunayah u ateueh ureuëng nyan. Peukara nomor 11. Nomor 1, nibak nomor 11 nyan, tieb-tieb ureuëng nyang jitudoh, jisok meusalah, na hak geuh untuk na meuteumeung status hana meusalah, sampoe teubukeuti keusalahan nyang jisok nyan meunurot undang-undang dalam sidang peungadilan teuhah, dan ureuëng nyang teutudoh nyan ka geubri jaminan nyang peureulée keu peumbela gobnyan. Nomor 2, hana meusidroe ureuëng jeuet tapeusalah meulangga huköm meusabab deungon buet geuh atawa sabab lalée geuh nyang hana meulangga huköm atawa undang-undang nasional atawa internasional bak watée buet nyan teujadi. Hanjeuet cit sidroe ureuëng geuhuköm deungon huköman nyang leubeh geuhon nibak nyang patot bak watée buet salah nyan teujadi. Peukara nomor 12. Hana meusidroe ureuëng pih jeuet tapeukaru urosan pribadi gobnyan, keuluwarga gobnyan, rumoh tangga gobnyan, atawa lam hubongan surat-menyurat gobnyan, meunan cit hanjeuet tapeurusak marwah dan keumuliaan gobnyan. Tieb-tieb ureuëng na hak untuk meurumpok peurlindungan ateueh buet-buet peukaru atawa peurusak di ateueh. Peukara nomor 13. Nomor 1, nibak nyan, tieb-tieb ureuëng na hak meurdehka bak geumeugrak dan meurdehka bak geuduek pat nyang meuheuet lam bataih-bataih lam saboh nanggroe. Nomor 2, nibak peukara 13, tieb ureuëng na hak geubungka geutinggai nanggroe sibeurang kapat, beuthat pih nanggroe droe keudroe, dan na hak untuk geuwoe geugisa bak sot u nanggroe droe geuh keudroe. Peukara nomor 14. Nomor 1 nibak nyan, tieb-tieb ureuëng na hak jak mita suaka di nanggroe laén dan na hak untuk geunikmati suaka nyan nyang ka geuteumeung di nanggroe nyan bak geupeulindong droe geuh nibak seksaan. Nomor 2, Hak nyoe hana saban keu ureuëng nyang peubuet jeuhet, hana meusabab deungon politik, atawa buet-buet nyang meulawan lagée nyang geumeukeusut lé Persyarikatan Bangsa-Bangsa. Peukara nomor 15. Phon, tieb-tieb ureuëng na hak untuk geumat saboh hak warga neugara. Nomor dua, hanjeuet meusidroe pih deungon paksa jak peuleueh warga neugara gob dan hanjeuet geutulak hak sidroe ureuëng geujak gantoe warga neugara. Peukara nomor 16. Nyang keuphon, agam dan inong nyang ka troh watée na hak untuk meunikah dan beukeuluwarga deungon hana geupandang keu bansa, warga neugara, atawa agama. Hak nyoe saban watée meukawen dan watée meucre. Nyang keudua, meunikah hanya jeuet peugét deungon hana paksaan dan ateueh peuseutujuan bandua blaih pihak. Lôn ulang, keuluwarga na kheueh saboh unit alami sibagoe saboh keulompok dasar nibak masyarakat dan neugara. Peukara nomor 17. Phon, tieb-tieb ureuëng na hak keu hareuta untuk hak milék keudroe geuh atawa meukongsi deungon ureuëng laén. Nomor dua, hanjeuet meusidroe pih jeuet jicok hareuta jih deungon kri nyang galak gob. Peukara 18. Tieb ureuëng na hak meurdehka bak geuseumike, bibeueh bak geucurah peurasaan até, meurdehka bak geupeubuet agama, hak nyoe jitamong baih tuka agama atawa keupeucayaan, keumeurdekaan, peu kheueh seucara sidroe-droe atawa ramé-ramé ngon gob laén, boh seucara umum atawa sidroe-droe, keuyakinan keu agama geuh, rhot peundidikan, amalan, peumujaan, dan ibadat. Peukara 19. Tieb ureuëng na hak meurdehka bak geupeuteubiet peundapat dan geubri pikeran, roh di dalam hak nyoe bibeueh bak tamat saboh-saboh keuputosan, bék na soe ganggu dan peukaru, dan hana soe jak tuntot, meurdehka bak teurimong dan sipreuk maklumat, dan asoe pikeran rot media beurangkapeue deungon hana bataih. Peukara 20. Tieb ureuëng na hak meurdehka bak geumeuhimpon deungon aman dan meurdehka keu gobnyan bak geupeutimoh saboh-saboh peusatuan. Nombor dua, hana meusidroe pih jeuet tapaksa untuk jeuet keu anggota saboh-saboh keusatuan atawa syarikat. Peukara 21. Nyang keuphon, nibak nyan, tieb ureuëng na hak untuk cok tanggong jaweueb lam peumeurintahan droe, boh seucara langsong keu droe geuh atawa meulalui wakilah nyang geupiléh deungon meurdehka. Nombor dua, keumauan rakyat sipatot jih jeuet keu basis pokok nibak undang-undang dalam nanggroe. Keumauan nyoe musti geupeutunyok, geupeunyata seucara meuatô dan beurtahap-tahap dan deungon piléhan-piléhan umum nyang adé seucara umum dan saban hak dan sama rata, dan musti geupeugét deungon peumilihan su meurahsia atawa pih deungon cara laén nyang saban deungon peumilihan bibeueh meurahsia. Nombor lhée nibak nyan, tieb ureuëng na hak untuk meuteumeung keuseumpatan geuangkée dalam jabatan peumeurintah nanggroe droe geuh. Peukara 22. Tieb-tieb ureuëng sibagoe anggota masyarakat na hak jaminan keuseulamatan sosial dan na hak bak peujak buet deungon beunantu useuha-useuha nasional dan keureuja sama internasional nyang seusuai deungon organisasi seureuta sumber-sumber keukayaan tieb-tieb nanggroe. Meunan cit deungon hak-hak ekonomi, sosial, budaya untuk peutheun marwah dan peurkeumbangan pribadi sidroe-droe ureuëng. Peukara 23. Meuisan nibak nyan, tieb-tieb ureuëng na hak untuk keurija, peujak buet, meurdehka bak geupiléh buet nyang geugalak. Na hak ateueh undang-undang peurburuhan nyang adé dan jroh keu gobnyan, dan na hak peulindong nibak peungangguran atawa hana buet. Nombor 2, tieb ureuëng deungon hana diskriminasi na hak meuteumeung upah nyang saban nibak keureuja nyang saban. Nombor 3 nibak peukara 23, tieb ureuëng nyang keurija na hak untuk meurumpok upah nyang adé dan meufaedah keu droe geuh dan keu keuluwarga geuh dalam saboh tahap udeb nyang sisuai deungon martabat manusia, nyang meunyoe peureulée geutamah nibak peurlindungan sosial nyang laén. Nombor 4, tieb ureuëng na hak peudong dan meugabong lam syarikat-syarikat maniaga untuk lindong keupeuntengan droe. Peukara 24. Tieb ureuëng na hak untuk piôh hék dan jak cok cuti masa lapang, jitamong u dalam nyan masa keurija nyang meuteuntée meunurot keumampuan dan cuti beurkala nyang geubayeue. Peukara 25. Nyang keuphon, tieb-tieb ureuëng na hak ateueh standar udeb nyang sisuai keu keusihatan dan seujahteura keu droe geuh dan keu keuluwarga geuh, sép keu makanan, pakaian, rumoh, dan peurawatan keusihatan, dan hai-hai sosial nyang geupeureulée. Na lom hak keu jaminan watée hana buet, watée sakét, watée cacat, inong balée, masa tuha, atawa laén-laén hai kureueng beulanja di luwa kontrol sidroe-droe ureuëng. Nyang keudua, kawöm mak dan aneuëk miet na hak meurumpok bantuan khusos. Bandum aneuëk miet hana keucuali, boh nyang lahé di dalam atawa di luwa nikah, peureulée meurumpok peurlindungan sosial nyang saban. Peukara 26. Phon, tieb ureuëng na hak untuk meurumpok peundidikan. Peundidikan peureulée beupré, hana payah bayeue. Paleng ubeuet, 'et sikula miyueb, 'et tingkat dasar. Peundidikan miyueb beujeuet peuwajéb. Peundidikan teknik dan profesional beuteuhah keu umum, dan peundidikan manyang beusama rata dan adé keu bandum ureuëng deungon dasar keupandaian jih dan peungalaman. Keudua, peundidikan peureulée geuarahkan keu peurkeumbangan peunoh nibak sifeuet-sifeuet manusia dan peukong horeumat keu hak-hak asasi manusia dan dasar-dasar keumeurdekaan. Dari sinan kheueh timoh saléng peungeurtian, toleransi, dan rasa seutia keu ngon di antara bansa-bansa dalam donya, hana keucuali biek atawa keulompok agama, deumi keupeuntengan useuha Syarikat Bansa-Bansa untuk geujaga keustabilan peurdamaian donya. Nombor 3, ureuëng tuha na hak utama untuk piléh peundidikan nyang akan geujok keu aneuëk droe geuh. Peukara 27. Nyang keuphon, tieb ureuëng na hak untuk geuikot seureuta lam udeb budaya masyarakat, geunikmati budaya seuni, dan geubagi peungalaman dalam peurkeumbangan iéleumé peungeutahuan dan manfaat-manfaat nibak nyan. Nombor 2, tieb ureuëng na hak untuk meuteumeung peurlindungan nibak keupeuntengan-keupeuntengan moral dan material nyang geuteumeung nibak buet-buet iéleumé, sastra, atawa seuni budaya gobnyan sibagoe peuncipta, peunuléh, atawa peungarang. Peukara 28. Tieb ureuëng na hak ateueh saboh susunan sosial dan antara bansa nyang di dalam nyan hak-hak asasi manusia dan keumeurdekaan nyang teumaktub dalam peunyata nyoe jeuet geupeujak dalam keunyataan nyang sipeunoh jih. Peukara 29. Phon, tieb ureuëng na keuwajéban ateueh masyarakat meunyoe ureuëng nyan bibeueh bak geupeujalan keupeuntengan-keupeuntengan dan peurkeumbangan keupribadian gobnyan seucara meunyeuluroh. Dua, bak geupeujak hak-hak dan keumeurdekaan geuh, tieb-tieb ureuëng hán jeuet geuliwat bataih-bataih huköm nyang ka geupeuteuntée lé undang-undang deungon tujuan untuk jamin keupatuhan dan peunghormatan nyang sipatot jih ateueh hak dan keumeurdekaan ureuëng laén, deumi peubaikan akhlak, keuteuntraman dan keubajikan umum dalam saboh masyarakat donya nyang demokratik. Meulhée, hak-hak dan keumeurdekaan nyoe hán jeuet sagai-sagai taamalkan seucara meuteuntang deungon tujuan-tujuan dan prinsip-prinsip Syarikat Bangsa-Bangsa. Peukara 30, hana sapeue pih lam peunyata nyoe jeuet tatafsir lagée nyang ka meusurat teujok keu bandum nanggroe, kumpulan atawa sidroe-droe ureuëng sibarang hak untuk geulibat droe geuh dalam peue mantong keugiatan atawa pih buet deungon tujuan jak peugadôh peue mantong hak-hak dan keumeurdekaan nyang meutuléh dalam peunyata nyoe.